Cúkkurbar onorar sámne házir óibolla Allah subhanahu wa taala toufik diyé. Alhamdulillah ala zalik. Onora beggúnolla bóliyaré dua gorír. Onora ze zeçé asó, Allah subhanahu wa taala onora beggúnoré háyator mazé, sehétor mazé, amolor mazé kúb beci borkot douk. Ar koumi, milli, wotoni hár kisimor hédmotoré mozid anjam dibolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain Rohingya koum ól, Allah subhanahu wa taala lanehaya beca beci cúkuriya. Allah taala ei Rohingya koum ókkoloré híjorot goríyaré, híjorotor súnnotoré ada gorá, híjorotor fózilotoré hásol gorár toufik diyé. Sáñt sáñt ekkán ala uñcá nobiwala amol, hókolla bóliyaré mukabela gorá, ziyánoré nobi korim sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkattú híjorot gorónor baade ummotoré pec goijjé. E mubarok lorair amol ummotoré pec goríyaré e hotár taalim diyé dé, ke koumor hók koumor hátor mazé a, dinoré zinda gorá, dinoré kaim gorá, dinor jándaré bulon gorá, dinor háwaré calu gorá, dinor bazaroré gorom gorá, dinor uore insáf adoloré kaim gorá, nezame ilahiré kaim gorá, koumor mokam baki raká, koumor izzot, koumor hátor mazé táka, koumor izzotoré baki raká, e mubarok amol yián loiyaré hásol ói fare dé. Cunance nobi korim sallallahu alaihi wasallame bar bar mukabelar moidanor mazé házir óiye, nizor sáñti ókkoloré mukabelar dawot diyé, mukabela loiyaré sáñti ókkoloré manús goijjé, mukabelar moidanoré gorom goráiye, 10 bosóror bútore bútore koumor hók koumor hátor mazé aní diyé, zomin dinoré zinda gorí diyé, zominor uore insáf adoloré kaim gorí diyé. Zodi e mubarok amol yián sára ar honó rasta loiyaré mosola hól óito bóliyaré, to Allah taalar nobiye, Allah taalar nobittú zohóm há no foitto, dandan mubarok cóhid gorá no foitto, tora botora tokolif ókkol, musibot ókkol uthá no foitto. Rohingya koumor uore Allah subhanahu wa taalar boro ehsán. Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boináin beggúnoré cúkuriya. Azimuccán neemot yián ata goijjé. Amol yián jonnotor rasta, kamiyabir rasta, rahámot ar de borkotor rasta, abodi saadotor rasta, lazowal torokkir rasta. Yián Kurani foriza, tamam musolmanor muttafak akida. Mubarok amol yián age forista ókkolor zimma accíl. Allah taala musolmanoré bokcíc goijjé, itin ummote Muhammadiyar uore hósusi enam goijjé, ke ham yiánoré dinor hissá banai diba lagi. Amol yiánoré monsuk ar moukuf goríbar honikiyóttu ektiyar nái, honikiyór ektiyar no de. Allah taala nizor mahábub nobiré tolowar loiyaré mobus formaiye, rizikoré tolowaror sáyar mazé rakí diyé. Mubarok amol yiánoré nobir akhlak banai diyé. Amol yiánor sáñte dinor hefazotoré juçai raikké, nizor muhábbotoré juçai raikké. Amol yián loi duré tá, azab, gozob, musibotor sobob hoiyaré Allah taala Kuran Córifor mazé batalai diyé. Nobi Boni Israile gulamir laánotor zindigi gorá bordac no goríyaré tará mocora goijjé. Gulamir rastattú nilibar rastaré tará báippe. Taráttu e hotá buzát aiccé dé, ke gulamittú nejat sirif cúde e mubarok amol yiánoré zinda gorá loiyaré hásol óibo dé, híyar alawa ar honó rasta nái. Etolla nobittún oinno honó torika súal no goré. Ítara nobittún lorair hókum nazil goríbolla bóli súal goijjé. E mubarok amol yián sirif elmi mosola no, mor báiyain ól. Mubarok amol yián sirif elmi mosola no, bolke yián ekkán amoli foriza. Yiánor mazé insánor akol kafi no. Zodi insánor akol zodi kafi óito bóliyaré, to Allah taalar torfóttu woktan fowoktan wohí nazil goríbar zorurot no foitto. Wohír uore eteraz gorónor, eckal gorónor akolottu ektiyar nái. Akololla bóliyaré de asé, eterazor de asé, ejazot nái. Insánor akol beca beci boro kimoti doulot, kintu insánor akoloré Allah taala mahadud banaiyé, hodudor bútore estemal óite gele ta akol sóiyi tá de. Zodi hodor baáre zaiyóre akol estemal óite gele akol goltir cíkar ói zagói. Cúna mafe de faldar mazé cúna mafile sóiyi deká de. Zodi cúna mafe de faldar uore faár tuli de óite gele, ettór mazé falda uddá de asé báñgi zagói. Ze októr mazé huzur sallallahu alaihi wasallame e mubarok amol yiánoré loiyaré moidanor mazé utoijjé, jobke afrad ó hom accíl, asbab ó hom accíl. En okto de híba, ke ze októr mazé duniyair, ze októr mazé boro takotwala duwá hókumot Kisra de Kaisore fura duniyairé kobza gorí raikké, hén hálotor mazé hom maincé kosir afrad takotwala ducmon loiyaré lorai gorá akole no saár, lekin sáhaba keram ókkole akoloré eteraz gorár mouka no de, akolor uore tará etemad no goré, wohír tabe banai diyé akoloré súal goríbolla jurátoré hámicalla bóliyaré fana gorí dibá laiye, ziyánor zoriya ze honó torof tará ekdam goijjé, kamiyabi kamiyab óiye, sirif ek ek musolmanor bodola loibálla boro boro takot loiyaré tará mukabelalla bóliyaré súal sára toiyar ói giyé goi. Onoráttu malum asé, 8 hijrir mazé huzur sallallahu alaihi wasallame uggúa sáñti Háres ibne Umair Asdi roziyallahu taala anhure Bosoror hákemor torof ekkán hót loiyaré beijjíl, rastar mazé ducmone kotol gorí di félaiyé. Uggúa musolmanor kotol goijjé dé yíanor zoriya huzur sallallahu alaihi wasallame boro hókumot loi larái goríbolla buliyaré ordar di félaiyé. Cunance sirif 3000 sáhaba makame Mutar mazé zaiyaré taakot wala 2 lak ducmon loiyaré larái goríyaré bodola loiyé. Héçe akoloré tará súal goríbolla buliyaré mouka no de. Sura Bokorar 168 nombor ayat, zibár mazé bodola lowaré Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Endila 6 hijirir mazé huzur sallallahu alaihi wasallam Modinattún umra goríbolla buliyaré giyé. Hozorot Usman roziyallahu taala anhure sofir banaiyaré Mokka beijjíl. Mokka wala ókkole íbaré wafes aitó no de. Toi musolman ókkole buijjé dé Hozorot Usman roziyallahu taala anhure kotol gorí di félaiyé. Huzur sallallahu alaihi wasallamor e hotá zottór mazé foóñsai diya giyé. Toi huzur sallallahu alaihi wasallam hé thaimor mazé toi beggúnoré de asé, ei laráir de asé elan gorí di félaiyé. Ehón añára Mokka wala ókkol loiyaré larái sára añára wafes no zaiyum hoiyé. Huzur sallallahu alaihi wasallamor sáñte sirif accíl dé 1400 sáñti, fura Mokka wala ókkol loiyaré larái goríbolla toiyar ói giyé goi. E woktot huzur sallallahu alaihi wasallame 1400 sáñti ókkolottún laráir de asé baiyat loil. Kuffar ókkole yían fúniyaré janab Usman roziyallahu taala anhure wafes di félaiyé. Allah taalaye e huzur sallallahu alaihi wasallamre baiyat ibáre nizor rozar de asé baiyat ibár uore Allah taala razi óiye dé nizor rozar elan Kuran Mojidor mazé Sura Fotar 18 nombor ayator mazé nazil gorí diyé. Mor bái ain, Rohingya koum ól, defayi mukabela ibá forze ain. Duniyar honó ulama ókkolor ibár mazé ektelaf nái. Nomaz ruza zendila hár musolmanor uore forze ain, defayi mukabela ibá hár musolmanor uore forze ain. Etolla huzur sallallahu alaihi wasallame Hóndokor moukar uore defayi mukabela buliyaré tamam musolmanoré laráir mazé cámil óibolla hókum di félaiyé. Tobukor moukar uore mukabelar kabel asé zendila tamam afrad ókkoloré mukabelar hókum di félaiyé. Halanke wokto ibá halotor mazé, hé wokto, hé halotor mazé, halot ibá beca beci nehayot sokto accíl, ar beci beci muckil accíl. Arkanor mazé ducmon ókkole de tamam musolmanor uore hár kisimor hámla jari gorí di félaiyé. Tóile dofalla buliyaré mukabela gorá Sura Bokorar 190 nombor ayate tamam Rohingya koumor uore mukabelaré foroz gorí di félaiyé. Onora Arkanoré yad goró, ó mor Rohingya bái ókkol, Arkanoré yad goró, himmotor sáñte lami aiyó, komororé bañdí félo, toiyar ói zagói. Bafmattún ejazot loibálla añára boói no táiyum, imam sábottú ejazot loibálla musolli ókkol añára boói no táiyum. Zogora sára honótte fa no za. Añára imani gairotor uore aái zaigói, añára jozbar uore aái zaigói, añára josor uore aái zaigói, añára azom gorí féli. Filhal Arkanor faáror mazé joddo jehetor sáñte mubarok amolor mazé mocgul asé dé ARSA nami Rohingya koumor jomaat, zibáye, zibáre Allah subhanahu taalaye koumor ham, koumor hédmotolla buliyaré cuni loiyé, Arkanor kamiyabilla buliyaré basí loiyé, Arkanor bútore dahól óiyaré hár zaga, hár zaga bozaga ham goríbolla buliyaré Allah subhanahu taala ibáre kobul goríyaré loiyé, zetará koumor hókolla buliyaré, koumor cántilla buliyaré nizoré nize Allah taala loiyaré besakina gorí félaiyé, cáhadotor entezaror mazé asé, koumor aramiyotolla buliyaré nizor aramoré fana gorí di félaiyé, tokolif ókkoloré bordac gorí mubarok kamor mazé tará hár woktor mazé mocgul asé, tarálla buli añára háles, háles dile añára tarálla buli añára dua gorí zai, háles dile añára tarálla buliyaré Allar hañsé magi, añára hásbe taakot beggúne miliyaré tarár iyanot goríyaré zai, himmot afzai goríyaré zai, koule féle tarár modot goríyaré zai, hamoré age baráibolla buliyaré, notija mazé foóñsaibolla buliyaré, añára beggúne jan mal loiyaré de añára ekdam gorí zai, elóm loiyaré ekdam gorí zai, añára siyasot loiyaré ekdam gorí zai, háyatoré, jowaniré añára hamor mazé lagai zai. Jowani ibá fúrai zaibói, mor bái ókkol, jowani fúrai zaibói. Sáhaba keram ókkolor jowan jowan fuain ókkole nizor jowaniré hamor mazé tará lagaiyé dé. Añára foijjonto de din foóñiccé dé. Muhábbotor sáñte añára sáñti di zai, ekhlasor sáñte añára sáñt di zai, mosolar hólolla buliyaré mukabelar sófor mazé añára kaiyem óibolla añára toiyar ói zaigói. Mor bái ókkol, añára Allah taalar cúkuriya ada gorí añára fúrai no fariyum, hótom gorí no fariyum. Allah taala Rohingya koumolla buliyaré eén uggúa zat, zibá azim muhsen, nehayot mukhles, boro gomhór, tokowa taharut loiyaré bórfur Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáre emarotolla buliyaré kobul goijjé, Arkanor mosolar hólolla buliyaré ibáre ektiyar goijjé, zibá córafot, sódakot ar sujaat bahadurir mazé bemesal, amanotdari, diyanotdarir mazé honó kisimor nukta cuni goríbolla gunjaic nái. Ibár mojlisor mazé boille sáhaba keram ókkolor yad taza ó, ibár hotá fúnot gile kolbor mazé nuraniyot aiyé, Telawote Kuran, askar, wozaif, tahajjudor honó wokto íbaye torok nogoré. Baraha sáñti ókkolore hedayot de de, ke tuáñra Allah adde Allar Rosulore sámne rakí ham goródde óigile, aññí tuáñrar gulam boniyaré ham goríyum. Zodi tuáñra Allah adde Allar Rosulore sámne rakíyaré ham nogoródde óigile, tuáñra mor nozoror mazé mor sámne tuáñrar honó kodor nái, tuáñrar honó hásiyot nái. Ei zibár akálakore só onora, sáñti ókkolor sáñte boiyaré, endila fúañti boiyaré hána há de, ekéla hána nohá, honó ham mocora sára de asé, íbaye goré de héen nái. Endila uggúa amir Allah taalaye añáráre boccíc goijjé de, yíanor uore añára Allah taalar cúkuriya ada gorí. Íballa bóliyaré añára hár wokto dua gorí. Allah taala íbar háyator mazé, sehétor mazé, íbar juhúdor mazé, íbar amalor mazé kúb bicí borkot dan gorouk. Allahumma amin. Ar aam Ruáingga koum ókkolore íbar sáyar mazé ettefakor sáñte, ekélasor sáñte mubarok amolor mazé juçibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain Ruáingga koum ól, mastor sáb ól, daktor sáb ól, ulamaye keram ól, ehón cékuwa cekayotor mazé fori táibar thaim nái, ektelaf gorá, firkabazi gorár wokto nái. ARSA tonzim ibá honíkiyor honó cókciyotor tonzim noó ibá, bólke fura Ruáingga koumor tonzim. Ibá añárar tonzim noó, bólke ibá nahánur tonzim, yáni honó hásor tonzim noó, bólke ibá aamor tonzim. Añára beggúne e ham gorí zadde tonzim ibáre kamiyab banaibálla bóli añára kucíc gorí, añára ettefakor uore zaigói, añára ettehádor uore zaigói, torokkir kuwótore añára mozbutir sáñte añára sibi dóri, ettefak loiyaré koumor kismot bodole, kamiyabir raz Allah taala ettefakor mazé pucida rakí diyé. Ettefak loiyaré duniya jonnot bone, ejtemai moksódore ettefakor kuwóte hól goré de. Huzur sallallahu alaihi wasallame laráir moidanor mazé lamibar age ettefakor takotoré zorurot buijjé, sáhaba keram ókkolore ekzon dusára zon loiyaré bái bái banai diyé, muhábbot juçai diyé, ekzon dusára zonolla endila háles ói giyé de, ke ekzonor zorurotore arekzone fura goríballa toiyar ói giyé goi. Nái de ítare, asé de ítare, asé de íte modot gorér. Ekzone dusára zonor perecanir mazé hát baráiyer aiyér. Hattá ke Abdur Rahman Auf roziyallahu taala anhure, zettót Huzur sallallahu alaihi wasallame Saad ibne Robi roziyallahu taala anhu loi muahad gorai diyé, te Saad ibne Robi Ansari roziyallahu taala anhu, íbaye nizor malore dui hissá goríyaré ek hissá Abdur Rahman Aufore háwala gorí di félaiye. Hozorot Saad ibne Robi roziyallahu taala anhu ttu duwá bibi accíl de, uggúa bibire tolak diyaré, uggúa bibi íba Abdur Rahman ibne Aufore di félaiye. Tará héndila gorí, héen goríyaré mili giyé goi de, boni giyé goi de, juçi giyé goi de, beggúne ettefakor rosúre sibi dóijje de, ettefakor borkot loi, ettefakor taakot loi, Allah subhanahu wa taalare kamiyabir hódor mazé taráre foóñsaiye, aram, cánti, rahámot taráre Allah taala boccíc gorí diyé, kolemar rucnire duniyar kuna kuna tará foóñsai diyé, dinor jándaré bulon gorí diyé, jehalotore tará hótom goríyar diyé, Allahre razi kúci goríyaré duniyaittú tará entekal goijjé. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré yó Allah taalare razi kúci goríyaré duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnoré toufik douk. Hamor mazé lagiyaré, juçiyaré, hé halotor mazé beggúnor moot óibálla Allah beggúnoré toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.